Rigo llygad y dydd. Sa'n gwybod am ffordd gwell I hala diwrnod o haf, na'n gorwen hamddena yn y borfa a pigo'r blodau bach hyfryd ma. Gyda llaw, chi'n gwybod pam mae'r enw ma arnynt, llygad y dydd, oherwydd mae'r blodyn yn agor yn yr hail ac yn cael erbyn nos. Bendigedig a hyfryd. Ond, maen nhw hefyd yn fwy tadwy. Y pisin yn y canol yw'r gorau yn fy marn I, ond mae'r cyfan, y dail hefyd, yn fwy tadwy. Hefyd, mae rhywbeth arall I chi'n gallu'r wneud gyda llygad y dydd, sy'n defnyddiol, os ydych chi'n blentyn neu'n riant o blentyn bach sy'n clisio o hyd, yr hen enw ar y blodau bach hyfryd yma yw brywswyrt, a wyn nhw'n cael eu baratoi mewn rhyw fath o arnica neu eli, wedd yn cadw cleisiau lawr. Ar y gwefan, mae rhysait am eli brywswyrt, a byddem yn awgrymu I chi wneud e, a'i rhoi e yn yr oergell, achos dwi'n credu bydd hi'n haf hir a nifer o gleisiau.